rallini ja palju-palju muud. Erinevad kommentaarid, intervjuud ja live ülekanded. Sa ei pea midagi tegema muud kui vajutama subscribe nuppu. Ja see kõik on sinu oma. Selle nimi on vaba sukeldumine, antud juhul siis vaba sukeldumise basseini ala, kus on siis dünaamiline apnea, ehk siis dünaamiliselt hinge kinni hoidmine distantsi peale ning ilma lestadeta on selle ala nimi. Sest nad on võrreles teiste vaba sukeldumisalade, kus on lestad, on siis see, et sul on varustust natukene vähem, sa ei pea lestasi kaasa võtma. Ja võrreles sügavusaladega sa saad harjutada seda igas basseinis, et seda on võimalik teha igal pool maailmas. Sügavust on võimalik sisuliselt teha ainult soojas ilusas vees, mida meil nagu ei ole. Nii et. Kuule, kui ma seda asja kokku ajama hakkasin, siis ma ei arvanud elu sees, et see ongi tegelikult spordiala ja et see on päris ikkagi ohtlik ja põnev ka natukene. Et, sa tead siis sellest midagi? No, ma nii palju kui olin kuulnud, et sellised vennad on olemas ja nad sellised asju ette võtavad. Aga need distantsid, mis nad nagu panevad, see on ebareaalne. Kui palju Eestis neid inimesi on, kes selle alaga tõsiselt tegelevad? Tõsiselt need, kes võistlustel käivad, on umbes 10, aga kui me mõtleme sellise tegevuse peal nagu allveekalastus, kus siis käiakse hinge kinnihoides veeal kala püüdmas, siis neid on ikkagi mitu sada Eestis. Et allveekalastus ongi lubatud ainult vaba sukeldudes, et sinna balooni tõi kaasa võtta. Tippujujad oma treeningus, noh, niiku nii natukene proovivad vahel, eks, aga nad ei tee seda treeningul. See ei ole, ütleme, treeningu eesmärk, et aeglaselt ujuda pika distantsi veeal, et me teeme lõike võib-olla 25 meetrit ja võib-olla natuke sinna peale, aga selliseid distantse, mis siin mehed ja naised täna proovima hakkavad, et see ei ole kunagi meil eesmärk olnud. Ja. No, oled ise proovinud võib-olla ka, ütle oma rekord ära, et sa täna ei pea basseini minema, et ütle, mis sul on. No, mu päris rekordit, ma ütleks, et see oli 75 meetrit. Aga kui ma eile veel basseinis käisin, siis pärast 50 oli juba natukene raske olla, et ma sellega lõpetasin ära selle. Gea Kendra, Erki Enkvist, Ken Thompson, Martin Allikvee ja Robert Pallas on 5 ujujat erineva tasemega, kes hakkavad proovima, kui palju 25 meetrises basseinis on võimalik meetreid vee all ujuda. Ütleme kohe ette ära, et see on üsna ohtlik. Ja vee all on nagu ohumärgid, on üks on see, et kui jääb seisma, siis lähed järgi. Kui sukeldumise lõppa, siis laseb su suure pahmaka välja õhku. See on teine ohumärk, kui siis see kujub väga viltu. Ja kui natukene kõigub, see on normaalne, et mõni paneb silmad kinni võibolla. Siis, aga kui ta ikkagi läheb selgelt kuskile kolmanda raja peale, siis lähed järgi tõmbad välja. Vabasukeldumise põhiline oht on see, et kui hoiad hinge kinni vee all, siis võib tekkida teaduse kaotus. Ja kui teaduse kaotuse puhul keegi teid kiiresti abista, siis on tagajärjud kurvad. Ehk põhimõtteliselt me ei saa seda täna teha ilma, et meil oleks päästja olemas. Meil on päästja olemas ja peab olema. Jah, ühesõnaga, kus kõik, kes keegi seda teeb, vee all hinge kinni hoiab, siis peab olema keegi juures, kes on võimeline siis koheselt abistama. Mis esimene abistamisvõte on, mis tegema peab, kui juhtub? Kui juhtub, siis tuleb see, kes teaduse kaotab, tõsta veealt välja. Et veealt välja tähendab seda, et hingamisteed pead olema õhuses. Et ei pea tõstma kaldale, võib tõsta ka vee pealt, hingamisteed on veest väljas. Siis tuleb võtta ära kõik, mis on siis näo ümber. Et kui meil paljud kasutavad pille, ninaklambreid, maske, et see tuleb ära võtta. Ja siis on näiteks soovitus, et võiks puhuda kergelt silmadele või ka rääkida rahulikult hinga. Et mis mõnigi juhtub on see, et inimese keha on üpis tark. Ja kui hinge kinni hoides inimene veeal teaduse kaotab, siis enamasti ta ei hakka hingama, et selle ta kaitseb ennast sellega, et ta ei tõmbaks vett kopsu. Aga kui nüüd selline inimene, kes on veeal teaduse kaotanud, tõsta vee peale, siis ta ei puhu hakata kohe hingama. Ja selleks ongi vaja siis nägu puhtaks teha, natukene võibolla silmadel veel puhuda, rahulikult rääkida, et siis alateadus kuuleks, et nüüd olen vee peal, nüüd on jälle hingata, et tekiks hingamine. Et tavaliselt on nii, et kui inimene hakkab hingama, siis teaduse kaotus on, tähendab, teaduse tagasi tulemine väga kiire ja kui seda tehakse siis piisavalt kiiresti, siis vähemalt ükski uuring ei ole tõestanud, et midagi püsivad kahju tekiks. Järsku neid seis mukud põhja raiste. Muidugi, noh. See on pild taskus, see kuradi lähed ja läheb põhja ära, siis ma mõtlesin, mis nüüd teeme raiste. Üks, mida kindlasti tuleb nüüd jälgida nende 5 päeva jooksul. Mitte keegi ei tohi seda hakata järgi proovima, sest reaalselt siin võibki panna inimene pildi tasku ja siis on pahandused väga-väga suured. Seega neid rekordeid, mida nüüd nägema hakkate, ei tohi järgi proovida. Esimene võistleja sellel rekordide nädalal on siis Gea ja naisvõistleja. Ütleme kohe ette ära, et ainukene. Tervist! Tere! Sinu ujumise taust
Ei ole üldse, sa ei ole ujuja olnud ja sa alustasid sellist vaba sukeldumist või üldse vee all käimist tegelikult 3-4 aastat tagasi. Umbes nii oli, 2017 juuli. Ja tänaseks oled sa jõudnud ikkagi nii kaugel, et sa käidki võistlustel. No, see aasta on vahele jäänud, aga eelmine aasta sai selle teega algus tehtud ja ehk saab ennast tagasi trennilainele ja uuesti võistlema. Kuidas treenitakse vee all ujumist? Mis moodi see trenn välja näeb? No, üks on, et ujumistehnikat liifid, siis et sa libiseksid, siis kindlasti hingamisharjutused kuival maal ja ka oma peas peavad asjad korras olema, et saaks üle hingamisvajadus refleksidest ja paanikahoogudest, mis vahest võivad peale tulla. Eks see peavärk tegelikult, eriti sinule, kes sa oled nii-öelda vees vähe olnud, need mõned aastad ei ole tegelikult palju. Eks see peavärk on ilmselt võib-olla kõige keerulisem asja, et peas asi paika saada. Minu jaoks on ta kindlasti kõige keerulisem, sest füüsis kannatab palju, nagu ma olen teada saanud, aga pea on see, mis hoiab tagasi. Aga see on individuaalit erinev. Sul on rekordid ka, räägin neist numbritest ka. Just see distants, mida me nüüd tegema hakkame. 25. basseinis, kui palju? 93 meetrit. 93 meetrit? Jah. Ja ajaliselt võttis see aega kui kaua? Ausalt öeldes ma ei tea. Minu jaoks olid meetrid olulised, et aeg selles mõttes jääb nagu vee all seisma, et sa lihtsalt libised ja kulged nii kaugele kui kulged. Selge, me ootame kohe, mis sa täna suudad. Me võtame natuke aega ka, et oleks huvitav võrrelda ka teistega. Aga kohe näeme siis esimese soorituse ära. No nii, Kea on siis starti teinud ning esimesi meetrid ujumas see algus keskendumine võttis ikkagi aega reaalselt paar minutit. Viis nii-öelda enesetundu rahulikuks, nagu ta ise ütles, siis just see peas asjad kordasaamine on kõige tähtsam. Ja see, kui rahulikult vee all ujutakse, on tegelikult hämmastav, et kiiret nagu just kui ei ole. Esimesed 25 meetrit saab ujutud ja hetkel on selleks kulunud aega siis 30 sekundit. Nüüd on siis pööre ja oleme ausad, et ega see ära tõuge tal nüüd kõige tugevam ei ole. Kõik ujujad, kes seda ala harrastavad, kasutavad ka raskuseid. Ehk siis keal näete ümber kaela on selline tinavöö. See hoiab siis ujujad stabiilselt vastavalt kaalule, siis iga ühele see on pandud, hoiab ujujad stabiilselt vee all, et ta ei tõuseks vee peale. Kalipso on ka nendel võistlustel tegelikult täiesti lubatud ja see on just sellepärast, et ei hakkaks külm, kui seal kaua allakse vee all. Ja minut on nüüd vee all oldud, minut 10 sekundit on vee all oldud, 50 meetrit on ujutud ja natuke tundub, et nagu tempo tõuseb kuidagi visuaalselt vaadates, ehk et kas ta hakkab hetkel rapsima või mitte. Minut 20 on hetkel kea vee all veetnud ja kohe saab täis 75 meetrit, mis on päris raju tegelikult ikkagi. Ehk kolm otsa on ujutud ja 75 meetrit saab nüüd kohe täis ja ta teeb seda 1 minuti ja 37 sekundiga. Ise ta ütles, et hooaeg on sisuliselt vahele jäänud, viimati siis ujus basseinis midagi sellist jaanuarikuus, ehk see koronapaus lükkas ta basseinist eemale, suvi jäi vahele ja kea on hetkel vee all olnud 2 minutit varsti. 1.55 on täis ja ta ujub seal jätkuvalt ja meil saab täis hetkel kui palju ja nüüd ta tuleb vee peale ja see on päris jõuline. Okei. 94.41. Ah? See on rekord, kuule ju. Ah? Ah? Suurepärane, oled sa valmis nii-öelda kommentaare jagama, et sa oled nüüd taastunud? Jah, ma arvan küll. Sa tegid 94.41 ja sa ütlesid, et su rekord ametlikel võistlustel on 93 meetrit. Ehk sa tegid, põhimõtteliselt tegid praegu ju rekordi? Tundub nii. No trennis olen ma üle 100 ujunud, aga niimoodi fikseeritud seda ei ole. Üle pika aja olid basseinis. Mis oli teistmoodi, kui sul nii-öelda mälus oli? See oli sama mõnus, aga kuidagi täna oli lihtsam oma takistustust üle saada, et lihtsalt uju. Mis hetkel kõige raskem oli? Siin on öeldud, et see võib-olla ei olegi distantsi lõpp, vaid kuskil mingil hetkel hakkab väga raske. 50 meetri pööre. Aha. Ja sealt edasi minna, aga mõtlesin, et lähen nii kaugele kui lähen. Et oma eesmärgi olin täitnud, et tahtsin 50 pööret proovida ja tuli rohkem. Sul on üllatav. Sul on, sa olid 2 minutit põhimõtteliselt vee all. Et räägi natukene, mis inimese peas toimub, kui ta on 2 minutit vee all. Rahu, vaikus.
täna ma lihtsalt vaatasin, et lugesin oma tõmbeid, nautisin libisemist ja vaatasin, et püsin keskjoonel. Ja kõik. Igal juhul suurepärane. Meil on esimene võistleja ujunud 94 meetrit ja 41 sentimeetrit mõõtsime siis meie. Ja Kea läheb loomulikult hetkel tabeli liidriks. Ta on meie ainukene naisvõistleja, nii et naiste arvestuses on ta juba ka võitnud. Meie tippujuja olümpiaradadelt. Tere! Tere! Martin, sa ei ole teinud ilmselt selliseid asju, nagu sa täna tegema pead. Eks rekordit ujuda vee all? Ütlen ausalt, et ei ole. Et minu treening näeb üldse teistsugune välja, et endale ka huvitav. Kui ma seda mõtlesin, et teeme seda asja, siis ma just mõtlesin, et tulevadki tippujujad Eestis ja hakkavad oma vahel mõõtu võtma. Mul pole tõrna aimu ka, et on olemas inimesi, kes tegelevadki sellise alaga, et ujuvad võimalikult kaua vee all. Kui palju sa nendest meestest teadsid ja naistest? No väga vähe. Et ma olen kunagi kuskil YouTube'is näinud videot, et kuskil järves tehti niimoodi, et oli tõesti auk, ta läks sealt või alla ja siis filmitigi drooniga ja tuli teisest august välja. Aga see oli jääkülm vesi, et kui ma isegi jääkülma vett lähen, mul juba kohe tõmmun niimoodi, et tema suutis. Ma olen üle 100 meetril see, et ma ainult selle järgi olen näinud seda. Tippujujad, kui stardivad 50 meetri basseinis, vahel ma vaatan, et ujuvad põhimõtteliselt võiksid 50 meetrit ära panna vee alla, et teevadki seda kiiremini, et kui nii-öelda vee peale tulles. Et kuidas sul sellega on? Et arvastad sa seal vee all olla või mitte? No võistlustel on, et on lubatud 15 meetrit olla vee all. No. Et ongi nii, et sa kasutad seda võimalused, sest vee all on kiirus tegelikult suurem. Ja siis kohe lähed, enne pööret pead hingama, et meil ongi selline treening, et sa umbes 10 sekundi kaupa hoiad hinge kinni. Mitte see, mis täna tuleb, et nii palju kui tuleb. Oled sa üldse proovinud vee all kinni või seda nii-öelda hinge kinni hoida? Kaua sa oled saanud? No umbes, ma ei tea, 7 aastat tagasi vist proovisin puki pealt lestedega vist 75 meetrit. No täna lestasid ei ole, puki ei ole, oled ainult sina. No jah, et eesmärk on, kui 75 tuleb ära, siis on juba hea. Selge, proovime. Teeme nii. Nii, Martin on siis oma distantsi alustanud ja noh, ütleme nii, et tõsine spordimehe ingle ikkagi välja. Ehkki basseini ääres tegi mees kõvasti nalja, et saaks natukenegi tehtud. Siis see keskendumine oli ikkagi juba nii pikk ja tõsine, et mees tahab siit ikkagi teha mingi tulemus ära. Selge see, et ta ei saagi vastu saada nendele, kes teevad seda asja nii-öelda trennina, aga 25 meetri aeg on küll täiesti erinev, kui oli Keal. Kea tegi 30 sekundiga, Martin tegi 18 sekundiga, ehk et siin on siis näha selgelt, et ujujal on nii-öelda vees ikkagi kiire, mitte ta ei lähe sinna nautima ja nüüd saab põhimõtteliselt 50 meetrit ujutud 36 sekundiga on käsitsi võetud aeg, nii et Eesti Rio Olympia ujuja hetkel jätkab 45 sekundit on ta vee all olnud ja hetkel on tal juba varsti 75 meetrit täis ja päris kiiresti ikkagi läheb võrreldes Keaga ja tõepoolest Kea oli ujunud hetkel siis nii ja siit tuleb 75 ja Martin teeb tegelikult uskumatud tulemus siin hetkel ja läheb veel püüdma, püüab veel 1 minut 4 sekundit on olnud ja kukub ära. Nüüd on vaja mees tuua. Vee peale. Tulge appi. Ah? Puhu silmale. Jamate raista. Ärge jamage raista. Puff. Toilakt! Teis on toilakasa peast! Teis on see sassis oled peast! Ulve! See ongi see, et kui ei ole kogemus, siis sa ei tea, kus piir on. Tead, kus tunnen ära uppuda. Täitsa oige vend! Kõik korras või? Täitsa sassis vend raista! Täitsa ulle raista! Mis hetkes sa mäletad? Midagi ei mäleta ka või? Ta viimast pööret. Viimast pööret või? 87-60, täitsa pekki see rasta. Esimest korda ta. Mis mõtse?
Teid sa lollakas selle, siis taavutsus. Ma ei tea, mis ma lastin. Ma ei mäleta mitte midagi. Ei, ma ei arvan, et see niimoodi läheb. Praegu naljakas küll, aga ikkagi rästa. Ei, no ma olegi siin, ma üldse tuuks. See järsku neid seis mukud põhja rästa. Muidugi, noh. See on või pild taskus, see kuradi näed, et läheb põhja ära. Ma mõtlesin, mis me teeme rästa. Oleme elanud üle ikkagi ärevad hetked. Väidetavalt siis selle ala juures võistlustel. See, mida Martin nüüd tegi, on täiesti tavaline. Eks sa panid pildi kotti? Tundub nii, jah. Ise ei mäleta seda. Et viimast, mida ma mäletan, oli see viimane pööre. Ja siis oli nagu mingi tundnegi tegelikult. Praegu tuleb niimoodi, et midagi nagu nägin. Et... Ja siis pärast järsku vaatan, kõik on minu ees. Ja see vetelpäästi oli mind juba veest välja võtnud. Ja siis oli alles, sain aru siis, kui kõik olid, et väga hea. Et, no, et nüüd on hakkan alles aru saama, mis toimus tegelikult. Täiesti ütleme nii, et kõrvalt vaadates ei olnud kõige lihtsam, kui seda asja nüüd vaadata. Kuigi nii-öelda ala tegijad ja ka vetelpäästi jäid suhteliselt rahulikuks, ehk et kõik oli justkui nende jaoks kontrolli all. Kas sa enne kui sa läksid, sa mõtlesidki, et sa paned nii-öelda täitsa hullu. Tead, mis su tulemus oli? Ütlen selle ka ära või? Ei, kui ma läksin, ma kuulsin siin profidelt, et see juhtub tegelikult. Aga ise, kui ma sinna läksin, ei muidugi ei oodanud, et ma nagu lähen niimoodi pingutama, et tõmbab pildi taskusse. Et, see käis suhteliselt nagu ikkagi nagu äkki, ju, eks? Et ma siia maani ei tea, kuidas see juhtus. Läksin pöördesse ja mõtlesin, okei, nüüd on nagu tunnen, et hapnik hakkab otsa saama, aga mõtlesin, okei, teen nüüd, ma ei tea, paar tõmmet veel ja siis tulen vee peale. Aga ju siis vee peale tulin siis, kui vetel peast välja võttis. 87 meetrit, 60 sentimeetrit tuli Martinile siis oma elu esimesel ja ilmselt ka võibolla viimasel üritusel. Ega sa rohkem vist ei proovi seda? Ei tea. Ei... Kuulasin nende jutte, et mõnes mõttes on see huvitav, aga kui seal nagu võistlusasemel teha, et nagu kui on vetel pääste ja kõik on kontrolli all, et siis tegelikult on isegi huvitav ja lahe, aga ise niimoodi proovima, et pilt tasku läheb, ei lähe muidugi kunagi ja ei soovita kedagi. Aga see 87 meetrit on päris hea, et ma nüüd varsti saab juba 20 aastat, kui ma uimisega tegelen. Et sellist asja teen esimest korda, et lahe. Kahtlemata lahe, see oli poolest lahe. 87-60 jääb siis Martinile tabelisse ja siit veel kord siis... Ja just täpselt, ehk et kui me oleksime ametlikel võistlustel, siis tegelikult on kurb tõsiasi see, et sa saaks punase kaardi, see tuleks disklaff, kuna pilt läks tasku. Aga no, täna on enda jaoks panin kirja, et 87 meetrit vähemalt minu peas jääb see eluks ajaks meelde. Ja kõik see, mida me oleme rääkinud siin, et seda ei tohi järgi proovida, eriti kui te olete üksinda või sõpradega, kellel ei ole kogemust, kuidas päästa, siis seda ei tohi teha. Veel kord, seda järgi proovida kodus või basseinis, ärge isegi mõelge mitte. Meie kunagine tippujuja Ken, tervist! Tere! 2004 oli aasta, kui sa paugutasid ikkagi väga kiiresti ja olid vist Eestis esimene ees, kes ujus alla 50 meetrit alla või 100 meetrit alla 50 sekundi, oli nii või? 49... Päris esimene ei olnud, aga see rekordi võtsin tookord ära siis. See rekordi võtsid ära? Jah. Nii siis, sa olid tol hetkel tipus. 2010 sa lõpetasid ja pärast seda hakkasid tegelema sellise natukene tavainimese jaoks veidralaga ujuma vee all. Just nii. Ja sattusin selle juurde niimoodi, et tegin akvalangiga sukeldusine litsentsi ära. Ja siis tundus, et ei kuidagi selline mingi moment puudu sellest. Et kuna olin endine võistleja, siis otsisin nagu mingit muud väljundit ja siis sattusingi selle juurde. Ja nüüd tänaseks siia maali aastal 2020 tegeled sellega? No niimoodi jah, vahelduva eduga, et aegajalt ikka saab tehtud ja võistlemas käidud. Ja. Sul peaks olema tegelikult suur eelis, et sa oled nüüd ujumistaustaga. Me nägime siin naisvõistlejad kead, kes ei ole absoluutselt ujumistaustaga, et ta ujub väga aeglaselt ja on seal vee all nagu naudib. Eks? Et kui me nägime Martinit, siis tema ujus väga kiiresti ja noh, lõpptulemust nägime ka. Sinul on ujumise taust ja nüüd sa tegeled selle alaga. On seal eelis ka või ole? Kindlasti on seal tehniline eelis, aga samas olen ma 15 aastat harjutanud oma energiat maksimaalselt
nagu edasi liikumisse panema, siis selles alas peab energiat võimalikult palju säästma. Et pigem jah, seal on see väike miinus siis sellel. Aga tehniliselt muidugi. Rekord on sul milline? 130. 130 meetrit. Kas me näeme täna 100 meetrit ära? Noh, me oleme targemad, ma arvan, paar minuti pärast. Nii, Ken Thompson on alustanud siis oma sooritust ja noh, kui me võtame eilse osale ja Martiniga, siis Ken on küll 10 aastat või rohkem Eesti koondises ujumises kuulunud, kuid see tempo on tal ikka väga palju rahulikum. Ehk et kui Martin tippujujana tõmbas selle esimese 25 meetrit ära 16 sekundiga enam vähem, siis nüüd Ken 22-ga, aga kiirus on olemas ja ehkki hetkel esimese pöörde pealt Ken jalad tuli natukene vee peale, siis ka temal on kaela ümber olemas see raskus, mis hoiab teda vee alle. Kontrollisime siis need omaaegsed suured rekordnumbrid ka üle ja Eesti rekordeid siis kokku mehel vabalt ujumises omal ajal 2 tükki. Ja vee all on ta nüüd hetkel siis minuti olnud ja tundub, et me näeme siis, ei julge veel igaks juhuks öelda, aga äkki näeme ära siis selle müstilise 100 meetrit ka ära. 130 meetrit on siis Ken Thompsoni isiklik rekord sellel alal vee all. Ja minut 20 on ta siis hetkel vee all olnud. Nüüd saab 100 täis Kennile minut 44. Kennil saab 100 meetrit täis nüüd. Ja natuke üle 100 tuleb ära ja tuleb veest välja. Korras. Me nägime ära siis selle müstilise 100. 108 ja 20 mõõtsime meie. No sa vist oled rahul. No ilmselt jah, ei ole väga palju nüüd treeni teinud ja et selle koha pealt on väga hea tulemus. Sa ei läinud vastupidiselt sinu eelkäijale, kes siin eelmisel päeval oli, nii lõppu peale välja, et pilti kotti panna. Kuidas sa kommenteerid? Oled sa oma karjääri jooksul just selles asjas pilti kotti pannud ka? No päris nii ei ole, et täitsa, aga just käibki see mäng selle piiri peal. Ja on juhtunud niimoodi, et üks kord mul on võistlusel tulemuskirja saamata sellepärast. Ja teine kord samamoodi piiri peal sain tulemuse kirja. Et tulebki tajuda seda õiget hetke, millal nagu välja tulla ja saada see tulemus lihtsalt kirja. Täna sa tulid välja, no ilmselt sa ikkagi veel päris nii-öelda lõpppiire ei kombanud ka, pold vaja? Ei. Kuna siin jah, filmiti ka, et siis ei hakka siin demonstreerima seda olukorda. Miks sa sellist ala üldse arrastad? Mis siin asjast nagu ägedat on? Tundub, et see keegi nagu meeldib teile. Ta on jah, tal on selline vaimne element, on väga suur, et sul on võistlusmoment ja samas sa pead jääma võimalikult rahulikuks. Ja seal on sellised mõistuse tasemed, kus hakkab suht varakult pihta, et sa ei suuda seda ja miks sa seda teed. Ja siis mingi hetk sa lihtsalt lülitad selle välja. Et see on selline jah. Täna oli sul hetkel kõige raskem hetk kus? Et Kea ütles siin ka, et kuskil 50 meetri peal juba oli kõige raskem hetk. Et kus sul oli? Mul oli kuskil 65 peal. Ja tavaliselt on niimoodi, et parem tulemus tuleb siis, kui see hetk on isegi varem. Et siis toimub see välja lülitamine ka nii-öelda varem ja jõuabki võibolla rohkem. Kirjada hästi lühidalt, mis asja see välja lülitamine tähendab? Aju lülitab ennast välja ja tõrgub uskumast, et sa oled vee all või? Ei, no pigem ongi see, et kuskil hakkab sul keegi ütlema peas, et miks sa seda teed, et tule välja, et sul on ainult 1 meeter ja ongi kõik, no, mine koju ära. Aga kuskil hiljem lõpeb see lihtsalt ära. Sa juba tead, et sa teed oma sooritust ja lähed nii palju, kui jaksud. Igal juhul fantastiline, 108 meetrit ja 20 sentimeetrit on meie mõõdetud siis hetkel tabeli liidri aeg. Robert Pallas on selle mehe nimi, kes tegeleb selle alaga, mida me nüüd teeme siin
kui kaua? Ligi 3 aastat. 3 aastat alles. Ehk et kui su nime guugeldada, tegelikult leiab sind nagu triatloni meeste rivistust päris tihti. Ja, no ma olen siuke mitmekülgne sportlik taust. Ja selle ala leidsid siis kuidas? Ma arvan, nagu paljud teised leiavad selle ala reisides, kui on, oled kusagil soojal maal, kus on hea soe vesi ja ilusad vaated vee all. Ja siis hakkas vesi kutsuma ja panin ennast proovile, hakkas meeldima. Ja tänaseks tegeled sellega ikkagi nagu oma kõikidest spordialadest, kas kõige tõsisemalt või on see natuke kõige hobi? Kindlasti kõikidest oma spordialadest kõige tõsisemalt. Nii ongi. Ja. Sa käid ka sukeldumas nii-öelda vee all sügavuse peale, ehk et kui sügaval sa läinud oled, siis vabalt sukeldudes? 64 meetrit. 64 meetrit, ometi mitte Eestis? Ei, seda ei saa Eestis teha, jah. Meres saab? Ja võib-olla meresele proovinud, aga rõuge põhi on ära katsutud. Rõuge põhi on ära katsutud. See ei ole ju mingi eriti äge, et see on nüüd kottpime niikuni, et mudane ja kottpime. No vabasukeldumises, kui sügavale minna, siis ei olegi võib-olla oluline vaadata, mis ringi toimub, et rohkem, mis enda sees toimub. Sellel ujumisdistantsil on sul ka ju tegelikult päris uhke rekord ette näidata, et mis see on? Trennis on 150 meetrit tehtud siin samas basseinis, et kodubassein. Kodubassein ja koduväljaku eelis 150, ma ei kujuta ette, ilmselt me täna sellised numbrid ei näe. Ega sa ei ole panda oma lühikese karjääri jooksul nii-öelda piltitasku, nagu me siin nädala jooksul juba näinud oleme? Ei ole ja loodame, et täna ka ei juhtu. Väga loodame, et ei juhtu. Läheme kohe vaatama, mis basseinis tegelikult juhtub. No nii, Robert on oma distantsi alustanud ja tema on siis taas see mees, kes ei oma mitte mingisugust ujumist tausta, vaid lihtsalt on harrastajana leidnud endale selle ala. Ja kui me hetkel vaatame esimest 25 meetrit, esiteks üks asi on see, et ta on väga aeglaselt, läheb edasi rahulikult õigemini, siis mitte aeglaselt, aga rahulikult. Ja ta läheb väga põhjaligi, ehk et tegelikult on taktika mehel taas natuke teissugune kui teistel, ehk reaalselt. Väga vastu põhja ujub siis Robert Pallas. Nagu ta ise ütles, 150 meetrit on siin samas basseinis mees ujunud ja võistluste ametlik rekord on mehel 142 meetrit. Sellega ta kuulub ikkagi Eestis täna sinna top 5, isegi võib-olla top 3 meeste hulka. Ja nüüd saab siis hetkel tal täis 50 meetrit. See pööre on ära ja paljud võistlejad, kes meil siit läbi on käinud, on öelnud just, et see hetk praegu kuskil siin on kõige nõmedam, kõige vastikum ja pärast seda läheb jälle natukene lihtsamaks. No hetkel me ei saa seda Roberti käest küsida, kuidas on, aga eks me siis hiljem saame teada. Igal juhul tundus natukene, et seal 50 meetri peal mees nagu mõtles ka, et mida ta nüüd täpsemalt teeb, aga nüüd on siis 75 meetrit vee all ujutud. Ja jätkuvalt väga põhjaligi mees ujub, äärmiselt sügavalt läheb tema. 108 meetrit ja 20 on Ken Thompsoni poolt siis välja ujutud eelnevalt. Robert Pallasel saab 100 meetrit täis nüüd ja läheb uuele otsale. Ja nüüd tundub, et see 108 on ületatud, tegi ka natukene kiirema jalasammu. Loodetavasti mees peab sõna ja ei uju pilti kotti. Ja nüüd saab siis üsna peaga 125 juba täis ja see on ikka päris paha. Ja 125 peal tuleb ka välja. Okei. Okay. Okay. Ja kaugu veel lähed seda rohkem, lähed ääre peal ka nervi. No lähed ju, noh. 125 meetrit tuli nagu supsti, vähemalt pealt näha. Jah, no see oli siuke miinimumprogramm, vähemalt sai täidetud. Sa ujud hästi võrreldes teistega, mis ma vaadanud olen, põhjaligi. On see nagu mingi eriline või lihtsalt kogemata nii või sa ikkagi hoiadki sinna põhjaligi? Siin basseinis on nagu ära timmitud see raskus, et mulle meeldib pigem põhjaligi ujuda. Miks see nii on? Mugavam on, et ma tean, et ma ei nagu kõigu üles alla. Ja see on täpselt siis see nii-öelda raskus, mis sul kaelas on, see hoiab sind seal. Jah. Kui palju see raskus on, mis sul kaelas ümber on? 2,5 kilo. 2,5 kilo on kogu aeg kaelas ümber? Jah.
Kus sul raskeks läks, et siin kõik on öeldud, et kuskil 50 peal, 60 peal, et on selline rõvehet, kus sul oli? No selliseks ebameeldivaks läheb umbes jah, seal 75 juures pöördes, et umbes siis tuleb hakata ka nagu kalkuleerima vaikselt, et kuidas see nagu sooritustena on. Aga üldiselt on niimoodi, et see esimene ebameeldiv ei indikeeri nagu selle lõptulemust väga hästi. Sa meie tippujujat Martinit nähes, tema ütles, et tema lõppu ei mäleta. Oled sa suutnud kunagi niimoodi, et sa nagu lõppu ei mäleta, kus sul täna oli? 125 meetrit, sa tegid niimoodi kõik kontrollitult. Jah, täna oli väga kontrollitud ujumine ja ma arvan, päris siukest nagu ei mäleta kogemust ei tulegi, kui sa nagu täitsa nagu taskusse ei pane pilti. Kui nüüd on poisse ja tüdrukuid, kes tahaksid hakata seda ala harrastama, soovitad sa seda? Enne tuleb väga hästi ujuma õppida. Ma arvan, et kui poisid ja tüdrukud, eriti noored, siis esimene spordiala võiks kindlasti midagi muud olla ja ujumine sobib selleks nagu väga hästi. Et ujumine annab ka vabasukeldumiseks hea tausta, et vabasukeldumine võib-olla suuke vanemate inimeste ala natukene. Nii on. Veel kord, järgi seda proovida ei tohi. Kordame selle kord veel üle. 125 meetrit on meie tabeli uus rekordnumber. Üks võistleja on meie viimane võistleja, kes paneb tabeli kinni, Erki Enkvist. 153 meetrit on ametlikel võistlustel sinu rekord. No, nii on, jah. Nii me kaks pool aastat tagasi on nii palju ujutud. Aga ometi see ei ole Eesti rekord. See võitis sult ära. No on noored andekamad tulevad peale ja ei ole midagi teha. Aga praegu on Eesti rekord sellises piirides, et võib olla, kui kõik väga hästi läheb, on võimalik seda rünnata veel. Aga 153 meetrit, kui sa ujusid selle, mis su aega oli siis vee all olla? Ma täpselt ei mäleta, aga ma arvan, et oli natuke üle 3 minuti. Ja kui sa nii-öelda rahulikus olekus lihtsalt paned pea kaussi või vee all, kaua sa suudad vee all olla? See aja peal hinge kinnihoidmine on ka tegelikult üks vabasukeldumisala. Et minu siis võistlus parim tulemus on 6 minutit 26 sekundit. 6 minutit 26 sekundit vee all? Jah, aga treeningul on mõnikord ka 7 minutit täis tulnud, aga just selle aja peal hinge kinni hoidmisel on see psühholoogiline pool väga kriitiline. Et siis võistlustel juba see väike võistlusnärv nii palju ainevahetust kiirendab, et tihti kipuvad need võistlusajad natuke alla jääma treeningaegadele. No täna on sul tabelis rekord ees 125 meetrit nüüd ujutud. Mille peale mõtled hetkel? Üldiselt vabasukeldumise võistlussoorituse või sellise maksimumsoorituse tavaline mõte on see, et ei tohi mõelda numbrite peale, vaid ma praegu mõtlen selle peale, et esimese 25 tuleks õtsi lõdalt rahulikult ujuda ja siis järgmine 25 ja niimoodi edasi. Samm-sammult? Samm-sammult ja lõpuks siis katsun ära tajuda seda hetke, kus on vaja siis vee peale tulla ja mis iganes number siis tuleb. Pilti tasku sa ometi ei uju? Ma üritan teha kõik, et ei uju, aga kuna kunagi ei saa olla 100% kindel, siis sellepärast on siis meil ka abilised siin vees. Et ma julgen väita, et ütleme, 99% ma ei uju, aga see 1% on see, mille pärast siis meil vees abiline on. No lähme vaatame, milline see viimane sooritus on. Erki Enkvist on oma distantsi alustanud. Tegemist on siis Eesti absoluutse top tegijaga sellel alal. Tõsi, Eesti rekord kuulub tänasest just Dmitri Mellikovile, kes siis on ujunud 160 meetrit vee all. Kindlasti paljusid huvitab, kas ka maailmarekordit on sellel alal võetud. On loomulikult ja poolakas Mateus Malina on ujunud siis 244 meetrit. Täpselt nii, nagu hetkel Erki Enkvist seda teeb. Ja 25 meetrit Erkil on ujutud. Erki rekord siis 153 meetrit, hoidis sellega Eesti rekordit. Sügavussukeldumises on Erki siis saavutanud ka sügavusi vabalt sukeldudes üle 60 meetri, nii nagu siis ka eelneva ujuja Robert Pallas. Esimesed 25 on tulnud ja 50 saab täis ja see, kui rahulikult mehed vee all ujuvad ja naised ka, on hämmastav. Ehk et see 50 meetrit, mis nüüd täis saab, ujutakse ära hetkel täpselt minutiga, isegi natuke läheb peale, 1.02 on minu käsitsi võetud ajaga. 50 meetrit on täis ja nüüd, kui Erkil tulevad siin hetkel jalad korraks vee peale, siis temal on kaala ümber samuti see punane tinapööl ja see kaalub siis temal 3 kilo. Ehk et igal mehel on täpselt enda kehakaalu järgi see välja arvutatud ja Erki nüüd päris nii põhja peal ei uju, kui seda tegi siis Robert Pallase. Nüüd on siis 75 meetrit täis ja Erkil 1.35 vee all oldud.
Üsna pea saab ajaliselt täis 15 sekundit veel, siis on 2 minutit Erki vee all olnud. Nagu kuulsite, lihtsalt vee all ennast nii-öelda välja lülitades on mees suutnud olla 7 minutit. Ma kordan, 7 minutit vee all. Ja see keskendumine oli ka ikkagi Erkil hoopis teistsugune kui siin võib-olla teistel. Väga pikalt nii-öelda mees mediteeris. Ja see pulss läheb siis mingil hetkel, just distantsi ajal, läheb alla, mitte ülesse, ehk et keha viiakse nii rahulikku olekusse. Ja meil on hetkel täis nüüd. Siit läheb siis hetkel üle 100 juba ja kui nüüd saab ots täis, siis on 125 meetrit ujutud. Ehk et Robert Pallas tuli 125 peal välja ja kas Erki läheb siit üle? No nii, ja läheb uuele otsale. 125 on täis ja mees läheb uuele ringile. Ja nüüd tuleb välja. Ja näitab, et kõik on okei. Päris pöörale, päris pöörale. Erki 135 meetrit ja 10 sentimeetrit mõõtsime meie välja. Ma ei hakka isegi küsima, kas sa oled rahul või mitte. Peab olema rahul, et nii-öelda tervena väljas ja asi on tehtud. No eks see spordis on ikka nii, et eks lihti nagu tahtmine on suurem kui tulemus. Et ma arvan ka, et eks ma lootsin veidike rohkem ujuda, aga alati tuleb võtta see, mis on ja täna oli niimoodi. Räägi natukene selle algusest. Sa hästi kaua keskendud. Sa viid nii-öelda siis ennast nii rahulikus kui võimalik. Jah, ma arvan, et täna isegi võib-olla oleks natuke kauem keskenduda, aga nagu ma mõtlesin, et teised inimesed ootavad ja siis, et ütleme võistlusolukorras, siis tavas sa saad sinna stardi juurde minna juba varem, et isegi võib-olla veel kauem liikumatult olla. Et mõte on see, et enne starti peaks olema keha hästi puhanud, et sul on kõik lihased lõdvestunud, kõik on nii-öelda maksimaalselt laetud enne. Ja selleks peab siis olema mõnda aega liikumatult. Ja siis sa teed mingisugused naljakaid sissehingamisharjutusse, kui juba vaheldud enne minekut, sa tõmbad nagu nii palju sisse kui võimalik. Kus see on? Selle asja nimi on pakkimine, aga see on nüüd selline harjutus, millel on koht ainult võistlusaba sukeldumises. Et jällegi, kui te enne ütlesite, et kodus ei peaks tegema, siis et kes sellest huvitatud on ja hakkab võistlusaba sukeldumise tegelema, siis varem viljem keegi õpetab seda. Et võib-olla ma seda ei kommenteerida, aga selle asja mõte on see, et sa saad pumbata endale kopsu õhku natuke rohkem kui tavalise sissehingamisega võimalik. Ehk et see on ka asi, mida ei tohi jälle järgi proovida. No ei ole tarvis. Jah, 135-10 sa ütlesid, et lähed samm-sammult. Kus sul oli see vastik koht või raske koht? Ma isegi nii täpselt ei mäleta, kuna ma keskendusin paljugi sellele basseinile, et ma olen see esimest kord ujunud, siis mul, et ma väga selle raskuse hetke peale täna isegi mõelnud, et aga eks see tavaliselt on niimoodi, et kui umbes 50 meetri peal või natuke enne seda tekib see raske hetk ja siis kusagil seal pärast 100 meetrit siis hakkab tasakesi hapniku puudus ka tekima. Et esimene raske hetk tekib nagu süsihappegaasist, aga siis see lõpuraske hetk tekib, kui hapniku puudus tekib, siis see on see hetk, mille järgi tuleb otsustada, kuna välja tulla. Mis on vaja teha ühel Eesti mehel, et ujuda 200 meetrit vee all ära siin basseinis? No 200 meetrit on nüüd selline number, mida on... Ma peast ei mäleta, aga ma arvan, sellega on hakkama saanud umbes tosingkond inimest maailmas. Jah. Et see vajab nüüd päris mitme asja kokku saamist. Et peab olema suured kopsud, peab oskama hästi ujuda, peavad olema sellised refleksid hästi head ja on vaja harjutada ka need. Et 200 meetrit on juba selline number, mis vajab nagu mitme asja kokku saamist, et siis on see võimalik. Meie saime kokku toreda tabeli ja Erki siis 135-10 jäi selle tabeli liidriks. Veel kord, me oleme korrutanud kordi ja kordi, seda järgi proovima ei hakka mitte keegi, kui ei ole personali kõrval, kes teid kohe aitab. Aitäh, et vaatasite, aitäh Erkile ja kohtumiseni. Äkki teeme kunagi midagi veel, aga mitte nii jõudsalt.